fell-awen, azul akk fell-akent, ssarameɣ aql-iken akk tgerrzem, ur ken-yuɣ wara widak i d-ṭṭafaren si yal tama, ad wen-d-iniɣ merḥba yes-wen. Ass-agi-na ad d-nesseww, d acu ad d-nesseww ass-agi? Lasagna. Ad xedmeɣ ciṭuḥ, en mode ciṭuḥ express. Xaṭer ad xedmeɣ la sauce et tout, xedmeɣ la sauce, donc ad tt-xedmeɣ s lkul d tomate. Ass-agi-na ad d-tuɣal weltma di tmurt, am akken i d awen-d-nniɣ. Mi ara d-uɣalent yessetma deg tmurt, hashtag, d acu i d-ssewwayeɣ i warraw-nsent, hashtag lasagne, hashtag lasagne, tellement ḥemmlen les lasagnes. Du coup, ma d-uɣalent yessetma deg tmurt, ur ttruẓuɣ ara akk aqerruy-iw. Les lasagnes, nekkini tellement ttuɣ f acḥal ssaɛa d-awḍeɣ di tuwtma. Du coup, mi seglin akken uɣaleɣ mmektaɣ-d, nniɣ-as ḥeqq ilaq ad ssewweɣ akka, akka. Donc, yerna akka ad tili ad ruḥen ɣer l'aéroport, ad tt-id-awiɣ. Du coup, ilaq-as ad iliɣ ciṭuḥ speed, speed, speed. Donc, ad xedmeɣ les lasagnes, bien sûr, à la façon inu. I ass-agi-na, ddut-d, ddut-d, ddut-d. Ma akka d awen-d-nniɣ. Xedmeɣ déjà kan, yakan les lasagnes, xedmeɣ-asent tajilbant. Ass-agi daɣen ad asent-rnuɣ ciṭuḥ tajilbant, parce que tteffɣent-d ma asent-xedmeɣ akken tukemmict akka tajilbant. Mwah. Ma d ugaden yettlaqaben akkenni, neɣ akka ḍsan akkenni, neɣ akka, neɣ akka. Malheureusement, isem-is akken tura. Ciṭuḥ lɛebd ad yili créatif, akka, akka, c'est pas donné à tout le monde. Yak, la création, neɣ chercher ad teẓreḍ leḥwayeǧ nniḍen timaynutin, neɣ ad terẓeḍ aqerruy-ik akka, bon, tagi d tajilbant, c'est pas un truc de ouf. Mais llan kra, ẓret belli k-id lmux-nsen yeḥbes ddaw tjilbant. Yeḥbes ddaw tjilbant. Soyez créatif. Ur ttewway ara i wergaz-im toujours la même chose. Siyi ad tbeddleḍ. Xdem-d je ne sais pas quoi, si yernu-yasent, ma yehwa-yas azemmur aberkan ar daxel. Ma yehwa-yas. Bah, bien sûr, ad yefreḥ wergaz-im ad kem-id-iwali. Tameṭṭut-iw, elle essaye. Arraw-im kif kif. Ad tafeḍ les astuces-inem. Donc, wagi, c'est un petit message i teḥdayin timecṭuḥin. Ma d tiḥdayin timeqqranin iḥemmlen kan akka, kan akka, on s'en fout, parce que lmux-nsent yeḥbes ddaw tjilbant. Ma tigad yellan sennig n tjilbant, ayaɣemt ihi, ayaɣemt, qqimemt ihi. Di tazwara, ad ceɛleɣ lgaz, ad s-ḥekmeɣ, ad xedmeɣ zzit uzemmur, u ad as-rnuɣ aksum. Donc, aksum dagi viande hachée, sɛiɣ, kkseɣ-tt-id congélateur, décongelé-d ciṭuḥ. Syin ad sferkekkayeɣ akk akka hna, ciṭuḥ kan akka hna s tejɣelt u ad tt-ttḥerrikeɣ. Ad uɣaleɣ ad ddmeɣ wagina, isem-is akka, maṭar-agi-na. I tt-teẓḍ akka-gina, la purée, neɣ lbaṭaṭa. Neɣ tzemrem ad txedmem s ufewwi. Donc, alamma teqla-d akk ciṭ viande hachée-nni, ad as-rnuɣ ticcert, ad as-rnuɣ ṭumaṭic tebbaṭ, deg rniɣ-as daɣen ciṭuḥ ifelfel-ina, yettaɣ ɣer Iṭerkiyen, i wen-d-qqareɣ kul ass, ay ack-it. Aqliɣ-ten akkit ciṭuḥ kan akka-gina, azal n 2, 3 n ddqayeq, syin rniɣ-asen lkul i ṭumaṭ-agi. Donc, am akka i d awen-d-nniɣ, version express, ur sɛiɣ ara lweqt akk ad xedmeɣ tamiṭuct, ad xedmeɣ. Donc, ddmeɣ-d tihna temneɛ-iyi. Rniɣ-as ifer n rrend, rniɣ-as tijɣelt n ifelfel aḥlawan, rniɣ-as cwiṭ ifelfel aberkan, dihin iɣurr-iyi, yurag-d acḥal, gingembre, le curcuma, les herbes de Provence, lemleḥ ad as-t-rnuɣ après, dagi xedmeɣ-as ciṭuḥ n lkemmun, ciṭuḥ n lkesber, vraiment ciṭuḥ kan, ciṭuḥ kan. Isem-is akken tura taqerɛet-agi-na, ad tt-id-neslil, bien sûr, diri-tt ḍayuɛ. I ad ḥerkeɣ kullec, syin ad as-rnuɣ aman irekmen i d-seḥmaɣ daxel, bien sûr, la bouilloire. Donc, ad as-xedmeɣ lqis kan n waman ilaqen, axaṭer tura ad as-rnuɣ tajilbant. Donc, ǧǧiɣ-ten kan mi d-rekmen akk waman-nni. Tajilbant-agi-na, donc, n congélateur ideg tella. Slaleɣ-tt akk akken ilaq s waman tiède, slaleɣ-tt, zazedgeɣ-tt, syin rniɣ-as-tt. Donc, ma yella zegdeɣ dihna aman i la sauce, axaṭer les pâtes-inu ur tent-ssewwayeɣ ara, ur tent-sliliɣ s waman yeḥman ur walu, directement xedmeɣ-asent la sauce-ina. Tteggant daxel la sauce-ina. Dagi aql-i xedmeɣ-d ciṭuḥ la soupe n lxeḍra akked d leɛḍes azeggaɣ. Donc, aql-i akk lxeḍra-yina, xedmeɣ-as ciṭuḥ tziza, kiqqar blanc de poulet. Rniɣ-as akk ciṭuḥ n leḥwal, donc xedmeɣ-as lkemmun, xedmeɣ-as lkurkuma, lgingembre, lemleḥ, ifelfel aberkan, akked lkesbar. Donc, am iqlan akkit très, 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 très bien. Rniɣ-as leɛḍes-ina azeggaɣ, yeqla-d ciṭuḥ kan akka syin, rniɣ-as aman irekmen, ǧǧiɣ-ten gwan, armi kfan, donc zedxeɣ-ten, ayaziḍ-nni akkit, sferkikeɣ-t akkit akka, rniɣ-as nneɛneɛ aquran, parce que ttakk-as-d yiwen n lgu, d as nneɛneɛ, à mon ami. Donc, ami tegga akk la sauce-nni-inu, amek i ttwalim akka, dagi xedmeɣ-d la béchamel. Donc, la béchamel nekkini d acu i s-diri-yi, ttqissiɣ ara s lmizan ur walu, xeddmeɣ s wallen kan. Donc, ddmeɣ-d udi, amek i d-twalam akkenni, azal n tlata akka tjeɣlin kan akken ur yefsi wara deg wudi. Rniɣ, sefsiɣ-t-id akkit, rniɣ-as tlata tjeɣlin yelhan i lfarina, ḥerkeɣ-tent akk s ufewwi, rniɣ-as ayefki, donc yekkes-d azal n lkas akka mecṭuḥ deg litra i d-ǧǧiɣ. Ttḥerrikeɣ s unẓari, ttḥerrikeɣ s unẓari, ttḥerrikeɣ s unẓari, alammi i d-uɣal akk tcedd-d akka hna, xemmeɣ-as ciṭuḥ n ǧuzt ṭṭib, la noix de muscade, ana cwiṭ ifelfel aberkan akked lemleḥ, rniɣ-as aḥerrek. Dagi tura ad ɛeddiɣ directement ad bduɣ, akken qqaren akken tura, lebni, les lasagnes-agi. Donc aḍebsi-agi ameqqran ad t-fkeɣ i weltma d warraw-is, win ad zegdeɣ-as akkagina ciṭuḥ n les étages. Ma d aḍebsi-ina nniḍen n dihin akina, wina nekkini d urgaz lɛali, ad nečč wa d agar imensi-nneɣ wissen melmi. Ata, donc, xedmeɣ bien sûr ciṭ la sauce, rniɣ-as la pâte, rniɣ-as la sauce, ciṭ la béchamel, ad s-rnuɣ en fur et à mesure la pâte-ina, nekk d awen-d-iniɣ ur tt-sseggayeɣ ara. Donc, ama leḥqeɣ-d akk l'étage aneggaru, ad s-rnuɣ ciṭuḥ kan akkagi la sauce sufella, ciṭuḥ kan. Par contre, ur s-seddaɣ ara taɛeqqayt jilbant, akk ur d-reqqemt ara. Rniɣ-as la béchamel, donc, nekk ḥemmleɣ la béchamel-ina, ad tt-skecmeɣ akkagi ciṭuḥ d la sauce, iwakken ad d-teffeɣ akkagina d taxuxit. Rniɣ-as afermaj irapin, donc c'est un mélange de trois fromages. Sina ɣummeɣ-t s papier cuisson akked le papier aluminium. Sina wteɣ-t daxel lkuca, amek i ttwalim akka dagina, dayen tegga. Donc, juste la fin-agina, kkseɣ-as-d le papier cuisson-nni akked le papier-nni l'aluminium. Yettlil-si, ur ẓriɣ ara ayɣer ussan-agina. Ǧǧiɣ-t tegri-d kan akkagina ciṭuḥ sufella, attan tewjed. زعما تيغوت زعما دفع دابا. Tris la soupe, yeqqar-ak tesɛa deg lkemmun et tout. Tura kan tenǧeɛ-as-nni, ad akk teqqar ara efk-id ṛṛay-ik, ha? Oui. À TikTok. Les commentaires n TikTok, wagi. Xaṭi, atan wagi cukkeɣ d commentaire n YouTube. Seg yilina uqbel ad ceɛleɣ la caméra. Amek ihi? Déjà, la soupe, xedmeɣ-d la soupe-agi toujours. Presque chaque semaine, ana xedmeɣ-d les soupes. Ulac la semaine ad xedmeɣ la soupe deg ccetwa. La soupe-agi teffeɣ-d asneɛneɛ. Amek? Ini-d ṣṣeḥ. Nettat i s-ixeddem akk akka. Nettat d tasursa-nni. Xedmeɣ akken aql-i justement, xaṭer dayen tuɣal yessusem akka tura. Bon. Ha! Ad k-d-rreɣ lubyan n yiḍelli. Tugar-d lubyan n yiḍelli. Bon, zeɛma kid ad tt-nelɛeb. La soupe-agi acki-tt. Nɛawed vite fait kan amek i tt-id-xedmeɣ. Zegdeɣ ciṭ lkemmun. Les lasagnes, ur sɛint aṭas, aṭas la sauce am tinna. Afka akka gina, ara gtma. Acki-tent. Aṭas i s-iqqaren zeɛma les lasagnes ma ur tt-trekmeḍ ara, ur tt-txedmeḍ ara deg waman irekmen, neɣ ur teggent ara, non. Pas du tout. Parce que ad sent-tzegdeḍ ciṭ n la sauce, ad swent deg la sauce-nni. Tteffɣent-d acki-tent yerna xir ma swent aman-nni. Yeɛni, subḥan Allah. Ad tafeḍ les pâtes xed kif kif, siwet la pâte akk tent-xedmen. Spaghetti, les lasagnes, lmaqarun, toutes sortes n lmaqarun, atni mi deg mačči kif kif. Les grimaces seg tama-yin akkin, qwant. S waya, wen-d-iniɣ newweḍ ar taggara n tvidyut n wass-agi-nneɣ. Qqim di lehna lxir. Ayat lxir, wen-fkeɣ ttɛad tividyut nniḍen. Dagi amek i tettwalim akkagina, taquṭṭit-inna neɣ tabellart-inna taxemɣas la soupe. Ma d dagina d les lasagnes-nni. Mazal-itent ḥmant les lasagnes-agi, donc xemɣasent aṭercun n lkaɣeḍ, akka i wakken ad tsew akk l'humidité-nni. Ḥader ad tettum ihi ad d-teǧǧem yiwen uḥemmel yelhan d commentaire abaḥan, u ad tabunim, ça fait plaisir, tanemmirt.